Und da renn ich grad um wegen der blöden Schablone, gell? Ja, so hab ich sie doch. Mit dem Revolver. Komm her, du, ha? Ganz ein Gefährlicher. Okay, Buam. Pass auf. Jetzt muss ich. Pass auf, welche Richtung? Ach, da vorn gleich. Pass auf, da einer und dann links halten. Schon, oder? Gradaus und links. Da is er irgendwo. Was liegt noch umeinander? Der ganze Müll liegt auf der Straße umeinander. Eine Frechheit. Pass auf, da vorn links. Wo is doch der? Er da. Geh mir weg da. Hello. I brought back some articles to hang around your city. Keep your voice down. Quiet. Tell our mutual friend that soon it'll be hanging on every other wall in the city. How are you gonna make that happen? I'll make stencils of the text and then go around the city with volunteers and hit every wall we find. Soon, everyone in Ophir will know the truth. Ja gut. Mein Ruf plus 10. Zudem ist mein Ruf gut. Oh. Das hätt ich nicht erwartet. Ja und? War's das schon? Das heißt ja, wir könnten eigentlich zurück nach Noctis, oder? Tät ich mal sagen. Zurück nach Noctis. Pass auf, wie lauf ich da? Gehn mer da rein, ha? Ja gut, hilft eh nix. Pass auf. Da viere. Ja, somit läuft er nicht schneller, ha? Was? Wo bin ich? Mich nicht da. Ja, da schau her. Ein Tech Mountain Trottel. Geh mir her da. Au. Ja, sag mal, wo bin ich? Normalerweise immer gradaus. Was hab ich? Du trägst zu viel Gewicht, um zu rennen. Aha. Ja, du nicht. Lady, da bist du zu langsam. So, was treibt der da? Außer rumspähen. Ja, meine XP steigen, gell? Jetzt bin ich bald auf Stufe 27. Wenn's so weitergeht. Underground. Da herum. Das ist gut. Und gute Nacht. Wie geht denn obi? Den Untergrund betreten. Oh. Jetzt müssen die wieder. Mein Gott, is die bleed Schöll. Bis do hinten wieder. Links um mich. Ja gut, weiter geht's. Eine muntere Rauferei. Gehört dazu, gell? Ja, wie schaut denn aus, Andrew, ha? Tut da mal was. Der schaut mal grad zu. Au. Ja, nochmal alle gegen die Bayern. Pass auf, was haben wir gesagt? Links um mich. Pass auf, da links und da wieder links. Und ich schätze mal, beim nächsten Kampf sind wir aufgestiegen. Und da wär einer. Ja, so mal. Der gefährliche Hund. Also, bist du blöd, ha? Wo gehen die alle her? Ja, wieder solchen da. Und Stufe 27. Oh. Sind wir gleich tot. So weiter geht's. Ja gut, jetzt haben wir den Schlung. Die sind immer in Überzahl. Wie die Idioten. Nee, schießt immer. Wie die Sau. Ja, warte mal. Deckung. Ja, mal, fallst du mal um, ha? Deine echte Wurst. So, weg damit. So, immer der gleiche. Der blöde Andrew, der zaubert immer. Aber er trifft nix. Der Magier. Ja, so, mal hat der dumm gehaut, ha? Du Volldepp. Wie schaut denn aus? Seid ihr fit? Schon, oder? So einigermaßen. Jetzt muss ich grad noch nach links. Mann, ich hab langsam die Schnauze voll da. Hey, warte mal. Stufe 27. Pass auf, jetzt bauen wir da unten aus. Den Gaunerstil. Das haben wir schon. Upgrade von Rollen. Das könnte eigentlich nützlich sein, oder? Schaut mal. Erhöht die Chance auf Vergiftung von Gegnern durch Stoßen um 25 %. Oder den Schaden erhöhen. Nehmen wir das da. Ich mein, ich roll gern durch die Gegend, gell? Ein bayerischer Roller. Gehört dazu. Ja, was hammer dann do? En Käfer. Ja, und? Ach so, do vorn. Ja, so mit die Nische, ha? Dieser WD. Oh, den Großen hammer aa noch. Oh, wie schaut dann aus? Schafft es denn? Natürlich net. Metallkomponenten. Eine Sprengfalle. Immer gern gesehen. Pass auf, jetzt gehn mer do einige. Ich mach zurück nach Noctis. Ich hab die Schnauze voll mit den depperten Ophir. Do gibt's awwer Gegner. Okay, Leit, jetzt reisen mer. Net zu de Maulwürfe. Ich mag do meh. Ich mag die Hauptstory e bissel vorantreiben, gell? Do, mein ich, kemmer nie vorwärts. Ja, pass auf, jetzt wollt ich. Zu wem wollt ich? Der Rover, ja gut, das dauert noch. Die Karawane. Befreie den Prediger. Bitte den Händler, das Team in der Karawane mitzunehmen. Warum? Die Händler, die warten do hinten. Und der Prediger wart do oben, gell, im Obergeschoss. Der falsche Prediger. Dem, mein ich, hau ich irgendwann die Hucke voll. Do is er, der Lügenprediger. Repent! We won't have access to the Blue Paradise so long as we are not all absolved of our sins. You came here to wash your soul? I had something else in mind. Nach seinem Glauben fragen? Nein, der interessiert mich net. I came here to ask for some information regarding your parishioners. Did you notice any strange behavior among some of them? My parishioners' life is none of your business. You're not one of them, and yet you take the liberty of judging them based on your corrupt beliefs. You are not a believer. You are just one of those pragmatic cynicals, a bad seed. Überreden. Pass auf, Charisma. Listen, preacher, we might have significant differences, but I'm sure that you only want the best of your flock. And I heard that a man from Abundance has tampered with some of them in order to conquer this city. I guess that he spoke badly about me because he knows that I'm against this invasion. I've seen too many people suffer from the war. And in addition to that, Abundance does not tolerate public temples, which would put an end to your lectures. An invasion? Really? By the shadows! That old Sun's henchman hadn't told me that. And my temple? You're saying that they're forbidden there? How awful! I must stop that evil being. Send him back to roast under the nefarious beams of his master! I'm surprised his servants weren't mutants, but maybe they were in disguise. More pressing, however, is it that these servants have convinced some of my followers and now have come here to tempt me. Do not worry. The Shadow has opened my eyes to save my soul. But has it done so for my followers? The mutation is preparing to make its way towards them. A pity. Can never be too careful with religious types, so I'll have to keep an eye on these folks. They can spread ideas like wildfire. Okay, des war erfolgreich, ha? Gehn mer. Dennoch kimmt er in die Hölle, gell? Dieser Lügenprediger. Ja, was is denn des do? Eine einsame Kiste. Die wart auf mich.